Assalamu alaikum. Mfanyo mna video wa utsidjo homo, ribulane matso. Parce que zinu kuzipviro Komori, si ndo wana Komori radji ritowa mwa ze réseaux, riko hamba izo rono, riko hamba izo rifikiriyo. Zinu zinu ndjadjo kantsi pvatsina uhamba izo ni sirifikiria, nifikiriyo mimi. Mimi zo ndjuwao kaya, sizoya mufanya ze video zangu, ngamina mna muda ndjafanya video, mana ntsoka mwa matanga. Tsiperde koko wahe mwana hangu, tsiperde mwana mma hangu, cousin, mwana mshe alolwa ni mwana mma hangu. Maranga mendji qui fait que mndru katsina wakati, ridjari ndjia mwe ntsumu, mndru katsina wakati yofanya video hama ndahilila, sha ngaridjo récupérer ze video zahatru. Ntso kwandza ribulane matso. Pvanu apvasa tsena rifiwa na mdjomba hatru, Itsandraya, mdjomba wa famille, mdjomba wa mashuhuli, na korimila ze ndrongoo zahatru pia, Mngu namrehemu yamlaze pvanu pvwema. Donc, mais quand même, il faut nifanye video ezo ndrongoo zipvirao, za wana wandzo wapvewa Komori, wana walo Mayotte, aribulane matso. Parce que pvanu tsi ndo wandru pia tsi ndo wadjuwao zipvirao imwe dunia. Mimi zo ndjuwao, mimi koko mwana. Mngu anipva bahati, ngarirohao, ngarivoyageo, ngaridwa mwa ze ntsi na mbali na mbali, ngaribulianao matso, mana ngarionao ezipvirao. Izo ndzo nimwambiyeni, bo mwana Mkomori. Mwana Mkomori ni uvumbuliao, wo ndo wana Komori wahe masiwa mane. Reka ngapvo walo na kartasi, reka ngapvo walo Farantsa, ngapvo watsu wa Farantsa, si wana wa Shikomori. Mi zo ndzo nimwambiyeni ukaya, e Mfarantsa woyi ngwandzo arangamize ntsi yahatru. Ndekse sisi leo ngasi mo Farantsa sontsi pia ngariroha ridjeritsahe maesha, yo haki yahatru djo wandru pia walo mwa ntsi ya Farantsa, watsahe maesha pvondze ntsi zahawo zangamiziwa no wandru wanu. Sha izo nandzo nimwambiyeni, izaho wana, waleleshiha Mayotte, wandzo wa, mara E batterie nge isa, mtso brancher téléphone. Izaho, samahani, samahani. Izaho wana, walelwa Mayotte, wandzao wapvewa Komori, mwandzo nimbweni matso bo Komori. Mi tsihundru bahati ngamwendo ndani Caraïbes. E Caraïbes iyo pia ngamdjuo heli wandru waishio. Kwatsu enshi mwa amani. Hata ze ili za Shifarantsa izo wamangoma matajiri, walembela ze roho. Hawana walalwa mo ndziani. Ndekuye Mfarantsa ngudjuo ndro keni mwana. Yatirewa mbabahe, yatolwa mdzadze wa mihononi, yavurizwa ndziani, yenda waha mavala, yadjiwashiao wo tsi mwana udjoka normali, wo mwana udjoka na ndrongoo mbi. Hadja hafanye sharia isho Mayotte, harengo wana wa Shikomori, hawadumizo wadzadze hawo, harengo wana wala hawahantsi mo ndziani, kwadjaka mwa responsabilité mndru, sha hakaudjua izo yakaufanya. E mana nguzidjiri Martinique, zidjiri Guadeloupe, zidjiri hamwa ze ntsi pia za ili za Shifarantsa. Donc, apvo hakaudjua izo yakaufanya. Leo, pour moi, mwanamshe hama nda mi nazaya nalela, niona wezipvira dunia, pour moi hafanya kusudi ze ndrongoo zinu. Parce que hasana yarimanise, yaritriya mwa nkodo, ili na ili karidjandjiya mwa nkodo. Hasana yarimanise na Wandzuwani karidjandjiya mwa nkodo. Esha ramini izo zari protéger mwe ntsi yahatru mna ntsi wahatru mtiti ratsundjiya mwa nkodo ndri. Ngamdjo bwana ma, izo ratsundjiya mwa nkodo ama wandru wadji walwa na Afrika wadji wanao. Ndapvo kaya, e dini yahatru si wadzima, si wandru raminio, mndru mdzima, si maisilamu pia. Yo nde mana ye ntsi yahatru yahifadhwiha. Sha eka ntsi yahatru ila, ika 30% ma chrétiens, ika 30% ya bouddhistes, ika 30, hadjoka hari mtria msankado, hari badanya, ridjangamiza, juzi za Ndzuwani za makati ya Sambila, na tsidjimo wala ka za kutuwe tuza. Sha karidja kutuwa, parce que rike si wandru wa dini wandzima, si hami ngariminio dini ndzima, ndeko ni mndru tsohozwe mwananya, eni mndru tso, yetso contrôler mwananya, eni mndru tso amba, yetso hundra parole yambe mwananya, ndeko kadjadjo shibuti arenge shono de dare mwananya. Hafikiri amba, qu'est-ce que je peux faire wandru wanu niwangamize? Na ntsi mtiti ya madoyi. Na walele, magangsters, na mabangistes, na mendrili niwarenge niwavuriza mwe ntsi yawo. Izi ndrongoo zinu pia inu mpango, bwana ma. Unu mpango, haono kaya. Wana wanu. Eka nda wanu wana Ngazidja wa, wana Komori wanu. Wa Ndzuwani, wa Mwali, wa Ngazidja, wa livre même Mayotte. Hawalele mda 10 ans, mda 20 ans, hadja nderenge décision, awabe, awarambia nyi wababa hatru mtswele, wamlwa mwa ze sirikali mtsudjuwa. Mana nganya mwa ze sirikali shaka mtsudjuwa zo zipvirwa mwe dunia. Harenge, hawapve hamwe ntsi yo, watoto msharabaki hamwe ntsi yo, apvo ntsi yo keno kamwe tranquille, apvo ngarendo razidi marazi mayi rane lirilio. Apvasa ngasina marazi mayi, mana karitsundra lopitali raswanyewa, ngasi marazi mayi, mana karitsundjwa madjira hano, ngarundro marazi mayi, mana ze kapvatsi banki risaidia, au kapvatsi ndrongo, ngasi hamwa marazi mayi. She sa iyo, ngamwendo mwake hamwa Haïti, na mwatape, na mwatape. Hamwa internet, he Haïti ndahu, Haïti yo ililo hamwe Karaibu. Mabandi, magangsteri wao, walo Mayotte wao. Bahi iyo ndizo yamba uka, warenge ze quartier, wazipartage. Mfarantsa nadjuwe izo wafanya kofanya, na sumo wana wanu, na warenge. Katsu hudja rere embeu ya wana wao ya walela wana, beshe wana wa Shikomori. Sha kwatsi wa Komori, parce que wadja hundra malezi ya Shikomori, yende yawanike malezi yako handza yawanike. Pour moi, hadji préparer, ya walele heli inu, ya rere yewo, mnantsi watru mtiti. Wana bekishe 50. Mabandi, walo groupe pvwadzima watsudjuwa ngamize ntsi, fakadhalika, wandru wamba ngozi witsidjezi ngami. Mi zo ndzo nimwambieni bo wa Komori, nambuhe matso. Nambuhe matso. Mtsikubali mfanyiwa n'importe quoi mwe ntsi yahatru, parce que Mfarantsa hadjuwa uka entsi yahatru ngedjo anguha. Haudja hawono, mimi tsiono, mimi amina nyumba, mi hadjirisa ma tourisme. Wo hudja tuluka, ah, pvanu Komori c'est pauvre, sha wandru wawaha, wandru ngwao ne majumba, on reconnaît pas, mndru karambwa campagne na capitale, au contraire, wo ngwanambiyao, les capitales, ze campagne ziwaha ndro rahana les capitales. Hawono kaya, ngaridja sortir, malgré les problèmes rilo nazo, she mwana Mkomori ngena djitihadi yahe, ngondo ze mbio zahe, nguwaho emba nyumba yahe, ngasi en sécurité. Wao wa Mayotte, wao wadjuze vacances Ngazidja, ngwambao, ah, si handza Komori parce que ngasi en tranquillité, ngasi yadjao, ngasi djao, ngasi djao. Vraiment, c'est bien. Nyumba hangu madjirisa ma tourisme, ngwanambiyao tout le temps zanu ngoka, ndjaparo ona uke, nilale pvanu, nentsi le gari linu pvanu, nilale pvanu, nibwele dirishe, mahala Komori, Mayotte katsina sécurité iyo. Na si Komori ngasinayo. Apvo ça veut dire Mnyezi Mngu harihifadhi. Halafu leo hawono kaya, wandru wanu ndrongoo djiko djani nitre mtsuho hamwe ntsi inu, ndo wana wanu. Kapvatsi solution ndrwadji ndo wana wanu. Mana hapviri, henyi ndziya ritre mtsuho kadjashinda. Mnyezi Mngu ze dua zahatru, no wadzadze hatru, no wababa hatru, ne heli raundre malezi, kadjashinda yaritre mtsuho. Wo ndo mtsuho wabaki. Na mamwandzo mwelewe bwana Komori. Mfarantsa kano paro msaidiani. Na mtowe ze ndrongoo izo tswani. Karihundru edi, rihundru djao kano paro msaidiani. Comment Mfrika ngudjo dja msaidiani, Komori yanguhe, na ye harenge mparti ya mwatsi ya Komori hatronko deni. Ngono, ngwandzo ya wafanye zo wandzao, uka ngudjo ko hantsi sisi ranguhe, wala ya warenga tronko deni la Réunion na Mayotte, warione ranguhe, wadjo kwamba, wadjo ba, wala wanguha, kwatsikana besoin ne mndru wo, kwatsikana mndru besoin nola, kwatsina taxe, kwatsina foncière, kwatsina dja, wafanye nyumba mzazi wangu, ndo walowe heli wandzao, wahauze nyumba zao wandzao, na riredjei. Apvo kano paro mhantsini mwanguhe. Mi ntsuhandza, nione mndru hamwe réseau, yahe yambe, e Mfarantsa kurisaidio, namretso laba. Namretso laba. Ba kano paro msaidiani, ngudjo djambe ze ndrabo izo projet, projet ça, développement. Développement randzi mahamiga. Rarenge indépendance, ça fait 4 ans, développement ndepvi ya mu Edeni. Projet ndepvi ya mu Edeni. Ze projet za ndrabo ya zi créer, projet karngudjo risaidie, le moment des projets, paka mimi nimnikeni mapesa, paka nipvire djao, hata ndo tundu ye mahayi hise projet la, wandru ko yaona hindru, ko ya avancer, tsi ndrongoo, tsi ndrongoo. Mi mwandzo nimwambie. Na ridjosi wana Komori rambe non. Karitsuhandzo wana wanu wadje. Enda warenge, warele, usa wadje, urengo wana wanu wajere. Rengo wana wanu wajere. Engo no mndru atsuko kana mwana mdzima. Mndru hamwantsi, juste pvondze, hamwe cité yahaho, hadjuwa endeleka hausasanye komiyo, ha? Na mwende mwaone film, mndru paro Clarisse. Comment, non, c'est pas Clarisse, comment ça s'appelle? Clarisse sur Netflix. Na mwatape Clarisse sur Netflix. Wao ndo watoto wao heli walelesheha. Ngamdjo elewa histoire. Ba mwambie nukaya. Ze ndrongoo zandzo rifanyiwa. Izo nde ze ndrongoo warenda Haïti. Izo nde ze ndrongoo warenda Haïti. Tsamba Haïti wangamiziwa. ema warenge wana wao, waka mo Guadeloupe iho, waka mo Martinique, waka mo aux États-Unis, watsukana kartasi wawabeha, wende ngwarenge wentsi ya Haïti, apvasa ngo mabandi magangsteri, warenge, izo ndizo wandzo wadoriwona rikaye, sa ile ka ngarisi heliyo, apvo zentsi za Shifarantsa warengwa ze koloni, ngwadjo ba, karibu rakolonizewa, karibu rakolonizewa, ba ngono wala, ngono wala, parce que apvasa, dekishe karitsina hindru, karitsina pare, sha ngari yenshio ndro. Mwana Mkomori ngena nyumba ndjema mille fois mina wana mama Mayotte, tsono ze nyumba zao. Kwadjadjo shinda parisa nyumba hangu. Bahi mwambiye ndukaya. Wana Komori pia rinyosho diaspora, riwana, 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 sontsi pia ni mndru ngena nyumba ndjema. Ya nyumba ila turu, ila ndizo ndiko mwambiya nduka. Pvala nyumba zila turu la ntsi. Nyumba ila turu la ntsi, ndizo ndiko ambuka ba gouvernement Komori na mretso ula, ba msaidiye wana Komori, wedje we waha, msaidiye wana Komori, we balizi ndro dje mudwani, welikiza mala waru, parce que ilo turu la ntsi, yo faida yahe ntsi. Sinon, kaka mtsusaidiya wandru, wandru kwadjukana majumba, nyumba toliyo, neze ghetto hama Haïti, na tsidjinda upviri do, wandru wado shangaya, she maana, entsi yatru itso shangaze, mana kobidi shangaze Komori. Ndapvo ka mwana Mkomori, eni mbapvi yaliyo, o mahala yaliyo, ngutsotuma zira mbili zahe, yedje wahemba nyumba ya Shikomori, na mtreze cœur, mtreze j'aime, mpartage na Komori pia weliwe, ze ndrongo zandzo zipvire pvanu. Na mtreze cœur, mpartage au max ye vidéo inu, eni mwana Mkomori yelewe, parce que pvanu ngapvo watsoelewa. Wapvo mndru yafanya vidéo, pvanu c'est normal. Ye Mfarantsa ngwandzo ya développer entsi ila, ngwandzo yatowe nyumba toli. Bien sûr, il faut ya développer entsi yahe, yatowe nyumba toli. Yo wana wanu wawalilo ndziani pendant 20 ans. Bala kofirika siku djuko djo développer pare inu, udjo développer mira inu, kofirika kudjuko behanda hu. Wana wahatsa mwa nyumba za toli, hamwa milima, misihu. Ha? Watsukonda mba indru wehila, wedji droguer, ili wake, wadiwa zeze mbi waonao, e kofirika wanu ngodjo konda wahentsi dahu, bahiri tsikubali, bwana Komori. Mtsikubali na mpartage vidéo inu hata yone hene sirikali. Mtsikubali, bwana Komori. Mtsikubali. Na mwende mwonde solution négocier, ya créer foyer, ya rengo wanu, o wana wanu, wanu kwatsi wa Komori. Wanu wana walelesheha harumwa entsi yahahe, wa wendji wazalwa mwa entsi yahahe, o wendji wadja watiti wasa walelesha asa walele. Or, tsi ngono wana hatru rawaza Farantsa, mwana hangu rawaza Farantsa, wabaki Farantsa pendant cinq, mwana ulo na 7 ans. Nikaza mbe nga hau Komori. Pourquoi? Parce que, besha mumlelo Komori, na ungodo Komori tuta, sha kutsono ka ngamwe école ya Farantsa, ngweshi de na Farantsa, fakadhalika mwana ishi 20 ans dans la rue Mayotte, ngamwandzo mwambe mdahu, ye kudjo be Mayotte. Parce que yo ndize ndzia zidjuwao, katsudjuwa ndzia zindrwadji, katsudjuwa ndzia zindrwadji, tsotsi neze ndzia za Mayotte, katsudjuwa msiru mndrwadji, tsotsi ndo msiru wa Mayotte. Halafu mrengo wana wao, mdja mwa mna ntsi ya mwa Mndzuwani, mna ntsi ya mwa Mndzuwani mtiti djola, mvurize wana hata 10, mwivuriza 10, groupe ya wana 10, entsi yangamia. Fakadhalika ndo wabda bwa zihwi na mazihwi, na wadjo ndo kwa warende. Parce que yo nde solution ya ritre mtsarabati hamwe ntsi yapvo. Hadjo kari hundru mbeshe ngasina ze ndrongo za mwaye za ushinda ze développer. Ngasina ze gashe izo ziheyao, ngasina ze hindri ndisho shinda rijerewao ni wadjufumo, she ntsi yatru sedjuka stable, ngapvodjo dja wandru wandza wa investissa hamwe ze ndrongo izo. Na watoto wao, wehidja, wadjo tsongeza rikena réputation mbi hama Haïti. Kapvatsi mndru wandzo na investisse Haïti, wandru walo Haïti weni mndru aka, ya wa hamna nyumba Haïti ngusa no muzu, eka mbeshe, hamwa ha 50 000 ngumuzu ha 20 000 ya trawa. Wao ngwatrawa mwe ntsi yao. Izo ndizo wandzo warirende, waonuka. E solution ya Komori ni wafanye mabandi, wake groupe za gangi zila, dja Mayotte, sa ila wandru kwadjo trawa pia rido watsesha, e sa ila mdjo entsi ila ngedjo angamia, rani ni angamia, ze ntsi za La Réunion, na ze ntsi za Mayotte, wadja ba, na mwangalie, warenge indépendant la con, ndizo ndiko hamba. Na pvasa ngwazambao ze indépendant la con izo, ze indépendant la con pia ngasina malaho ya hatru. Ngasi bio malaho ni hatru, eni mndru ngena daho kula ne mwananya. Ha? Eni mndru ngena daho ku, indépendance yo ambao la con. Mamsawe indépendance. Ha? Mndru ngena mba nyumba, eni mndru wana wasoma. Kapvatsi mwana Mkomori. Kapvatsi mwana Mkomori, ulo Komori. Djaba kapvadja watu mwendza hila. Sho wana lo Komori pia ngondro malezi. Wana walo Komori pia ngondro malezi. Mdjodjo mparomba. Wana lo Komori ngondro shonga. Ari ora mwana ya sorte. Ari ora mwana Komori ora. Nitsifanya simu wa Komori. Wana Komori ngondro malezi. Wana Komori ngondro ze mbio pia en général wandre bac. Yo nde espoir yahao, ili wadjoka, ngwadjo roha ndo wasoma à l'étranger, c'est le moyen de s'en sortir. Ze ntsi zindru wadjiyo tsi nde projet wanu niyo, tsi ndrongo za bac, wandru watoto, mitsika itsanda tsono watoto ze mbio izo. Watoto, mwana mtiti yo nde heni, sha Mkomori azuka mwana isorte, halala na mwana meba, lao la mdjufumo. Yo nde dini yahatru sha izo ziumbwa na Mungu, sha mtsikubali uka entsi ya Komori wana ngo mabandi. Wana kwatsi mabandi. O wana kwatsi mabandi, wana ngwaishio nde dunia leo. E mwana ngudjo ndo plage yabale telefoni. E mwana ngudjo ndo imo plage yafanye video. E mwana ngudjo ndo plage. Yo si izo nde dunia leo. Sha ukaya udo ndo parisa mwana, yelala ndziani, yedjire madrogue djao, yerindinda ndjazona Komori. Ndjazona Komori. Ze ndrongo izo. Hau ndo one groupe ya mabandi Komori, wa urenge, wa ude, wa mkoba, ndjazona Komori. Mulala Itsandra mdjini, tsi hantsi tsilalo plage, e plage yahatru Itsandra mdjini, watoto wa mo, mabandi, wapia ngwa plage. No ngwapvirao kwezi, wapviri wendza, kwezi, wenda. Bo mwana, eka muwono ngwavuro msi, hau wandzo warule, wandzo wavure ze joint, wandzo wavure mitsuda tsi wahimiliya dja sababu watru, ngaminyawe maesha yanyu. Abo ma swamahani, swamahani. Mwana ulo Mayotte yalele shanda la rue, ngondo mwimbila mbe hile katsurenge sindani la urunga. Otsona mbi ka bo ma swamahani, so, izo kweli mama ngwa moro. So, no motro vuro msi cigarette, tsika uduzifanya, je te le jure, ne tsumuna, tsumwilio inu, ndjadjwamba. Nitsona motro, imo mrani pvala nguvuro cigarette mwana wa 17 ans. He mwane, ntsoko kana baraka. Sabu msi uwo ngodjo ka, apvanu apvasa ngodjo djozie, sheka utimize maha 40. Kuna ushinda ngodjo uleziba. Bo ma izo kweli, izo kweli, izo kweli ngawena haki. Mwana mdobi mwana yalele shanda la rue, djuko, mwambaza nongo, na utsi wana wandjuwao. Sha wana walo mo hizimu iho pia wadja wapase e dimanche plage ya Itsandra. Non. Dahi mtsu dambo kentsi ya Komori ke, ya wana wangamia kwadja ngamia. Wana ngwa sorte wo. Yo c'est normal, wana wake plage, wana mena nasho wahadisi, warunga izo ziumbwa. Izo karina uparo shinda. Mwana mena, mwana mshe ke kwa nongo, na ke kwandja, tsini mo pado wafendja, wafendja. Izo ziumbwa, izo ndrongo za hi dunia pia. Sha iza tsumbwa zilo na ajali ndele bange. Iza tsumbwa zilo na ajali ndele drogue. Iza tsumbwa zilo na ajali ndo kanya groupe ya wana wenda wenga ma adulte, waze saki zao, we wandjia mwandani wao wavundzia ze nyumba, wafa, izo nde zilo ajali mwi dunia. Sha mwanamshe na mwanamme wanonga nao tsini mwa pado, izo nde zilo nazo na Komori. Tsika wona mwanamme, mwanamshe djo tsini mwa pado daoni hatru we hadisi. Izo hata makati hatru zikaye. Sha ndapvo kasi rika wa hara rika ubande za ndrondro. Wo ngwa ula umidjini hao wadja wabanda utsini mwa upando wa Itsandra wahatru. Pvaye mwi Itsandra ya banda ende plage ya Mitsamihuli ende ha banda mo upando wa Mitsamihuli. Pvaye Mitsamihuli ha banda ende, banda handja mo upando wa Moroni ha banda ende mna kope wa. Yo, izo ndrongo zika zitsoshangaza. Sha mi zishangaza, undja paro na mwana yaremwa. Yarenga bagi yaka ilinu. Bahi mtsikubali bwana Komori, na rime sontsi pia rambe non. O wana wanu walele, wende wako wafanya zanu kwenu, inu kuwarifanyia, wandzo rifanyie. Unu mpango, parce que yo nde solution, wandzo utie mtsarabati wa mwe ntsi yatru, urimenye ntsi yatru. Ulo kana baraka, na ribake position kai, inkarjabo kaka usonza wahi ntsi yao. Ntsi ya Mayotte, warenga wamba. Yisi no, mbali ngwandzo wahi upve ma bidonville, c'est pas ça le problème. Wodjodjo fanye ntsi yaho izo wandzao. Sha wamba ya haho. Sha, o wana wanu wende wawalela iza bari, waka wagarde mwana wa maha 2, na mwana maha 6. Wako mrenga umgarde na ngodjuo. Ka mwana wa maha 6 ye lolo yodjuha bandi. Yodjuha gangster. Yoko fikiri ngwendri. C'est normal wa Mayotte le wadjuha mbeka, wana wanu ngoma ma gangster. Ayi, wa Mayotte mtsirienge sisi. Sisi, si ndasi ralelo wana wa weli. Wana wa walelwa ni Mfarantsa uwo, mbaba hanyu Mfarantsa uwo, ndiye alelo wana wa weli. Apvo na mdjo ndo kaka ina ndrongo za vouloir wanu, ya ma vouloir ya rengo ya wadzadze, ya wadumiza, ya rengo, adjuka wadumiza wana ni wadzadze. Atsidjuka pvaka na shitima ka wadzadze o midjini yao, atsidjuwa ati yano wana wao. Sha mwinyi mtsi, nganyina wana ngamlela, o inge nyinyi, wana hanyu ngamoneliwa, watsabalia mayo, La Réunion, wareneo, iho ndo mlo wa mwalelao. Mwalelao, ngapvo groupe za magangi La Réunion, tsiziwono. Na ndawo nde zikabila izo. Na wadzadze wangu yapvo. Fakadhalika. Kadhalika mwana yakolala hamwa misuru ni haeshe. Misuru haeshe. Engono walelwa mwa ze cité za La Réunion. Ha? Walelwa ze cité za La Réunion, na wadzadze hao, na wababa hao. Watsigodjo waka magangster, wafanya groupe za gangi. Izo tsizono La Réunion. Fakadhalika, wakana baraka. Bahi, leo ritsiyengane bure, zindrongo zatsubidi zipvire heli inu, zinu tsi ndrongo zabidi zipvire heli inu. Bahi, e sirikali ya Komori, na mdjuhe mshemeze nkodo, mpare. Juzi tsono manifestation, wandru wafa drapeau ya Poutine. Tsukaya, bala tsukaya, udjaona, non, c'est pour montrer à la Farantsa, ukaya, kartsi d'accord zilio. Kartsi d'accord, sha pvanu Komori apvasa katsulinda ntsi idje imdjere. E Komori na Afrika, kartsushinda, si ridjere wani rangamiziwa, rangamiziwa ni Farantsa, kartsulinda. Kartsulinda, Poutine aridja ridjere, non. Ngaritsi kwandza riwone sokaya, ngari wa souteneo, ili waono kaya, na mrishiye, na mrishiye zo rambao, bari le mwezi tswa, na mrirentsi rike ma libre pour de vrai, entsi yahatru, na mrirentsi, Yo nde ile dunia wandru wafanyao, ngapvo mwanamme, génération yatru pora Kemi Seba, mwetape Kemi Seba pana Afrika, wabuze ndrongo izo. Ukaya, pvanu tsi ukaya Poutine, ngarandzo yadje yarenge ntsi yatru yaridjere, izo tsi ndizo randzao, karitsondza rike koloni. Sha ngarandzo ronese ukaya, yadje, yatremba itriswa mwe ntsi, ili rirantsiwa tranquille, mana eka hadja tramba itriswa mwe ntsi yatru, apvo ngwadjo uka wara, warirantsi mbapvi tranquille, rirespire. Na tsi wa Komori nge hama mna étoile comme ça hamwe dunia. Apvo eka karidjafanya liyo, kapvatsi mndru djo riona, kapvatsi mndru djo rishiya. Neka wandru walo Komori wadjo wafanya ze drapeau izo tout ça, apvo wandru ngwadjo rishiya mwe dunia, wandru ngwadjo shiya histoire yatru, wandru ngwadjo ri, sha karidjafanya liyo, kapvatsi mndru djo rishiya mwe dunia. Rifanye madamanyo manga, ridjuwa rikriye ndapvi, ndopvi yarishiya mwe dunia, ndopvi yariona mwe dunia. Ha? No juzi ye madamanyo, yene drapeau yo, i circule même dans l'Afrique. Non? Bahi, naridjuwe rike konyo ndzima rambe non, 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 on veut pas des enfants grandis ailleurs, dans les rues, dans les forêts, avec des ghettos, avec des maisons, je sais pas quoi, qui retournent aux Comores. C'est non. C'est pas nous qui avons élevé ces enfants. C'est pas nos enfants. Inde mwawalela, na mdjo shawiri mwarende. On veut pas ces enfants aux Comores. Si vous voulez que les enfants là, ils soient des vrais Comoriens, il fallait les envoyer à l'âge de 2 ans, à l'âge de 3 ans. Mais vous allez pas regarder des enfants dans les rues jusqu'à l'âge de 25 ans, jusqu'à l'âge de 18 ans, et dire, gars, prenez vos enfants, prenez vos enfants. C'est non, c'est non, c'est pas logique. Ba, yapvo nde heli yo tsumu ya hairi na baraka, na mpartage, mtreze j'aime, mtreze cœur, wandru pia waone video inu, mwana, wana shikomori watswelewa, baba ngapvo wadzadze wa Komori wenyi, ngamiamba, ngamiamba msafara, ngapvo niweleza kwatswelewa hadisi. Kwatswelewa hadisi, parce que kwatswelewa zidjira dumwe dunia, wandru pia tsi ndawe, tsi ndami ri, ridjuwa mwezi dunia, ngapvo watswelewa. Sha eka mndru aone video yangu, djo shinda elewe uka izo kweli, tata wahatru woyi yau, mwanamshe wahatru woyi yau, mdzadze wahatru woyi ngena, ngwambo kweli, mwana alele shondzi yani, yo tsi mwana. Apvo ngandzo dje wodise à zéro. À zéro. Hau, emi, hau Mfarantsa ndiye anégocier ndini Mkomori, kudjo négocier ndini Komori, ndiye abwe base militaire, hamwa le zili izo ya warenge, ya warenge, ya wafanye militaire, nde ili yadungo fanya, na warenge ya wafanye ma militaire wahe. No ngena besoin, oh, ngena besoin ma militaire. Sha sisi karitsina besoin. Harengo wana wao, hawangamiza, baina wadjo no wawarenge. Apvo tsumu ya hairi na baraka, apvasa ngaro randjia mwaidi, ngasi hamwa ze préparation. Basi, sha si ngasi hamwa mswiba mdziro, za mdjomba hatru yahafa. Ok, mes amis, apvo na mpartage video, na Wakomori waone video, ili waelewe, parce que pvoka mi mwanamshe wa Komori ya madani, nimwelezao, ngamdjo shinda mwelewane. Apvo, je vous aime, tsumu ya ria, tsumu ndjema ya baraka, inshallah.